nephu kelangver arat an aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Mirjalin Timungpi, pini birta angton pen nangpalitha. Jakongpo niphai 15 arni 14 number Korkanthi constituency kaparlo Langlokso aroi lang kethe pe-o pen ajok hem rit anta ingnum-etlo. Lapente laso alangkan ahok tunsok kacho-eji achili an sitame langpon-etlo. Adunthu tovar kedam kevang hem konglong sitame kedam kevang kesiksak thepik anlo. Lasi non Langlokso atovar nangbonai bom sitame barla apor inghan nangkethok pen ajok rat atum kedam kevang kesiksak thepiklo. Lasi majok contractor sitame labangso atovar nangkeklem praprap jinji aphan rat atum pen kachiningri pon. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Ame pini Langlokso yo tovar jopang thang arve jang ma arengke non ke tovar anta ingnum lave yo, lasi laso tovar kedam kevang ante nangtum kosonot? Angke ma? Nelitum so tovar kevang kedam abang ke tovar pen arve pu pen ajok ma tadi. Tovar heno laplo asonlo, mane nelitum kacheleng lo kedam kami kasi sak ason dokoklo. Mane nelitum jo alanglitum sitame akeng pen kevang atum ta do, anpen gari along sitame kasi sak ason kasi sak atum ta. Inghan si pini kum thanglo. Tangte pini Langlokso ekdom tovar ave jopang thang kejang mat la tovar anta ingnum laplo, ante nangtum la tovar kedam kevang kosonot? Oh, kesiksak, nelitum kesiksak do ma? Chesak chetlo sar, nelitum ke hedi. Ekdom lang kethe pen ajat pen gari ta parun-edetlo lasi. Sorkar asor nangrap asonte jale he. La Korkanthi area. Je kethe keding la council kachari atum abang he. Nangrap asonte. Tovar abang non mat prapjin pen nangpi asonte. Jale te. Kethe keding council area. Tangte ante Langlokso ke non ante laso tovar ke non la council atum sitame bang peme bonai bomlo, ante latum contractor aphan nangtum kopilo puji ke? Oh, la contractor atum aphan ke chiningri abang ke lapulo. Non la ekdom tovar abang mesen asonte, bonai prapjin pen bonai asonte. Pulo ti nelitum abang chiningri pu abang ke.